Shvngbe kaq svng pà mvrà deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Turibius de Mogrovejo ò lvpat mvshér svng taq lúnshìlv́m í longe. Liba myuqò svrado tiq gǿ í yà ngì we Saint Turibius de Mogrovejo nø AD 1538 nøng Spain móngdàn Mejaga myuq taq gvl yà ngà. Àng nø paqzí vdè tiq gǿ í yà ngì we dø tiqdvchá Salamanca University taq dvrá vjì paqzí shvngøtshú tiq pè gø í yà ngì. 1581 nøng taq nø àng svng shvngø̀mré taqkèní Peru móngdàn Lima myuqò svrado vyā svng kv́mshì bǿì. Àng nø gvray bv̀nlì wàlv́m kv́mshì bǿì mèpvng wv́ngzà móngdàn rì svng dvbùshv̀ng bv̀nlì wàlv́m búng yà ngì we taq 25 nøng høqshaq dvzaqshì yà ngì. Àng taqkèní Spain dvcì rìò vshuq í we India dvcì cèrì 10 cèn gǿ svng chutchá ngò nø tìløp kv́mā yà ngà. Wemèpvng shvngø̀mré dvpvt rà vchaq we shvrúngshú zùng tiq lòng svng we Lima myuq taq ni American dvcìrì dvpvt poqpv̀ng yà ngà. Saint Turibius de Mogrovejo taqkèní shvngø̀mré shvrúngshúrìò mvrà shvrì we bv̀nchvtrì vdòng taq ni we shvrúngshú zùng svng vrá ngò nø poqpv̀ng ráà we íe. Saint Turibius de Mogrovejo nø AD 1606 nǿng taq lvpat be yà ngì. Mòngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà.